Eryri, Corn Cymru. Gem yn harddwch rhyfeddol y gornel unigryw hon o Ogledd Cymru. Wedi miliynau o flynyddoedd yn cael ei thirlunio gan artistwaith byd natur, a'i sgathru gan rhelifoedd oes yr ia. Ond am ba hyd? Mae'r llonyddwch fwynhaodd yr ardal hon am ganrifoedd yn prysur cael ei chwalu. Mae rhyw newid ar droed, newid sy'n golygu na fydd Eryri'n edrych yr un fath am lawer mwy. A'r cwestiwn mawr yw pam? Pam fod gymaint o newid ar y llecyn rhyfeddol yma mewn cyfnod cymharol brin o amser? Beth sydd wrth rhaid yn y newid sydd ar droed? Dwi am trio ffeindio'r ateb. Un ffactwr amlwg yw newid hinsawdd. Dros y blynyddoedd mae'r ardal wedi gweld newidiadau sylweddol o rhan y tywydd. Ym 2018, gwelwyd llifogydd yn yr ardal na welwyd ei tebyg o'r blaen. Rhywbeth arall sydd wedi dioddef effaith y newid hwn yw un o'r creaduriaid mwyaf prin sydd yn cuddio dy dan llechu'r llyn yma, llyn Padarn, sef y torgoch. Math o frithill golau yw'r torgoch, sy'n unigryw i'r dyfroedd oer a thywyll yma. Ond dros yr 20 mlynedd ddiwethaf, mae'r tymeredd cyfartalog y llyn wedi codi o 4 gradd. Ac mae'r torgoch o ganlyniad yn prinhau. Dŵr oer tywyll yn cuddio yn llechu gwely'r llyn Padarn oedd hafan y torgoch, hafan sydd bellach wedi newid yn sylweddol. Mae'r twf mewn poblogaidd a thwristiaeth yn yr ardal wedi codi lefel y llygredd aer sy'n deilio o pibelli exhaust ceir o dros 27% dros y degawd diwethaf, ac mae hyn yn cael effaith ar adnoddau naturiol yr ardal. Heb os oes ormod o dwristiaid mewn ardaloedd sensitif ofnadwy, ardaloedd lle mae yna blanhigion prin, lle mae yna adar prin, lle mae yna draed dyn, ond mae hwnna'n gallu cael effaith negyddol iawn. Ond ochr arall y geiniog ydy'r ffaith bod twristiaeth yn gallu bod yn o fydd i fywyd gwyllt hefyd. Os chwiliwch chi am twristiaeth werdd, y pobl yn mynd ar draws y byd, ydyn maen nhw'n gadael ôl carbon fawr, dwi'n gwybod hynna, ond hefyd heb twristiaith, fos yna ddim parciau cenedlaethol. Mae'r arian maen nhw'n ei roi i'r ardaloedd yna yn holl bwysig. Mae yna ddwy ochr i'r ddadl. Rhywbeth arall sy'n unigryw am llethrau mynydd uchaf Cymru yw lili'r Wyddfa. Dim ond ar y mynydd hwn mae'r math arbennig yma o flodyn yn tyfu. Ond o ganlyniad i newid sylweddol dros y blynyddoedd diweddar, mae'r blodyn yn prysur diflannu. Ond be di'r ateb? Mae fy nghynefu'n i newid o dan fy llygaid a dyn sy'n cyfrifol am hyn. Sut fedra ni lleihau effaith rydyn ni'n gael ar ein hamgylchedd? Ond efallai fod na un ffactor sy'n newid pethau fwy na unrhyw beth. Ni.